Леләр корбан малдары салдырган. Төшке аш бөтә авыл өчен корбан ашы дип игълан ителде. Корбан итен ат тигелгән өр-яңы арбага халып, авыл буйлап таратучы, тауган нигезендә төпләнеп яшәгән Миңлебай Мусин. Шәҗәрә байрамында кемнәрне көтәһегез? Ни өчен һез ул байрамга әзерләнәһегез? Мин туган авылым бит анда. Күпме вакытлар бала сакталып, 35 яшькә тиклем шул авылда яшәнем бит. Шуннан соң укырга киттем. Кабат әйләнеп кайтырга туры килмәде укуды биткәч. Шуңа бик якын инде, Шәҗәрә байрам туганнарны, агайннарны күрергә дип инам инде. Бала сакта йөргән җирләрне карарга. Алар һаман да һеҙҙе көтөп торган булып инде. Әйе. Hürmetli konaklar, tuğandarım, bizim danlı kişilerimiz. Şuraya bakayım sen. Nerede uzaktan? Шәҗәрә байрамы үткәргән кешеләргә лә бик файдалы, унда катнашкан кешеләргә лә бик файдалы. Минеңсә, менә бу безнең Түбәнге Һад авылында үткән байрамда минең катнашуым миңа тугандарымды күрү бәхете бирә. Үземнең бәләкәс туган илемә һөюемне ныгыта. Һәм дә хәзерге итәкчеләргә ихтирамны арттыра. Шуның өчен Түбәнге Һаддан сыккан, шунда яшәгән Искандаровтар ырулдары, Мусиндар, Мазитовтар, мин улар белән бергә, уларны белүем менән шатмын, улар белән бергә яшәүем менән горурланам. Үзем инде мин Өфөлә хәзер үзем оештырган Реамидоптик исемле күз авырулары клиникаһына итәкчелек итәм. Табиб буларак бұл байрамда катнашучыларга, бұл байрамда оештыручыларга һәм бөтә бұл тапшыруды караучыларга һаулык теләйм. Бұл йыйындарды оештыру һәм үткәрү кала кеше өчен бигрәк тә файдалы. Чөнки зур мегаполис калаларда яшәгән, кырмыска күк мыжгырып торган калада яшәгән кеше үзен яңгыз тоя. Парадокс. Яңгыз тоя. Шул үзенең бәләкәс туган иленә кайтып, күрешеп, һөйләшеп кайтса, ул күп елларга үзенә ныклы энергия алып, артабан матур итеп эшләргә үзенә форсат таба. Мин бұл дөньяда бик бәләкәй кеше итеп һидәм. Бұл тарихта шул тиклем күп, миңа тиклем күпме кешеләр яшәгән, күпме ул балалар тапкан, уларны тәрбияләгән, хәзерге мәлгә китереп җиткергән. Без менә ултырабыз, һөйләшеп дигән. Шуның өчен ысынлап та мин шул зур агастың бер бәләкәй генә япрагын итеп һидәм үземдә. Агас бар, агас үсүе тукталырга тиеш түгел, тукталмас дип уйлайм. Шәҗәрәне эшләгәндән һуң мин үземдә тагы ныграк яуаплырак дип тоя башладым. Үземнең буласак балаларыма, yeğenlerime hem
уларҙың балаларын алдында мин үҙемде ныҡ яуаплы итеп тоямын. Шунан һуң инде мин үҙемә тағы ла матурыраҡ итеп эшләргә, тағы ла көслөрәк итеп эшләргә һәм ышаныслы был донъяла эҙ ҡалдырырға. Шундай маҡсаттар ҡуйҙым. Ағайыны килгәс насар буламын инде. Ҡасан осрашабыҙ тип торабыҙ. Донъялар һәйбәт. Әүәле этекләрҙе күп күрҙек. Хәҙер менә донъя матур, балалар һәйбәт, матур йәшәйбеҙ, Аллаға шөкөр. Шунан әҙерәк ғүмерҙе бирһен, илләр тыныс булһын. Батшалар һуғышмаһын. Амин, шулай. Балаларым һәйбәт. 11 внугым бар. 5 балам 10 булды. Шунан байлык түгелме юк? Да. Байлык та, шатлык та. Туғандар яҡшы, һағындыра, был яҡҡа барырға тырышабыҙ. Вот сейчас беҙ внучка менән килдек, чтобы күрергә байрамға тип. Һағындыра шул. Самые богатые, красивые места. И совхоз богатый үһеҙең. Унда Октябрьский совхоз. Уртада беҙ бер бәхет, бер шатлык үҙебеҙҙең райондан халыҡ өсөн яҡшылыҡлар эшләй. Фәритебеҙ менән ни өсөн яҡшы. Аның менән беҙ ғорурланабыҙ. Беҙгә газ үткәрҙе. Әле бит газ һыҙауытлар да бар бит әле. Һау булһындар. Если һаулыҡ булһа, бәхеттәр булһа, тырышып эшләһендәр, смотри, как ауыл нет. Совсем үҙгәргән. Элекке кеүек түгел шул. Матур. Бұл байрамды біз бит әйбәт итеп ысынтылап әҙерләнәбеҙ. Бүтін туғаннарҙы, ошо ауылдан сыҡҡан кешеләрҙе бөтәһен дә туғандарын көтәбеҙ, уйлайбыҙ ҡайтырлар тип, ауылдарын онотмағандар, туған яҡларын. Әйбәтләп байрамды үткәрергә тырышырбыҙ инде. Матурлап. Алла бирһә. Biz ошо ауылга килеп торабыз һәм үҙебеҙҙең ауылыбыҙға еңгәйләргә киләбеҙ тура, ҡаршы алып торалар беҙҙе, хатта ихлас күңел менән рәхмәт уларға. Нисә киһәк тә үҙебеҙҙең ата-әсәйҙең өйөнә килгән кеүек бит инде. Ата-әсәләр күптән юҡ бит инде. Суфиялар ниләр менән рәхмәт еңгәмә. Киленгә. Рәхмәт киленгә, рәхмәт. Менә мырзаларға бөтәһенә лә. Рәхмәт еңгә, шул һаулыҡ булһын. Исәнғылдан килдек. Мин анда 10 йыл телемастер булып эшләгәйнем. Шунан һуң телемастердан һуң анда астылар радиорелейный станция. Шунда күстем эшкә. Анда 20 йылдан артык 23 йыл эшләнем. Хатыным Луиза, беҙ аны менән 30 йылдан артык йәшәйбеҙ. 2 бала үҫтерәбеҙ. Бер ҡыҙыҡай, бер малай дигән. 2 ейәнем һәм бер ейәнсәрем бар. Так что беҙ ҡартатай һәм Кәрсәй, өләсәй тигән. Кесекләр кияү булып беләме Искандаровларга? Конечно. Һаҙғыҙына ҡодасаға күҙ төштеләр. Килдем дә теттереп йөрөнөк тә, алдым да ҡайттым. Абзый алғас, ҡодасаға күҙ төштө. Ауылға келгән. Шулай. Ҡодаса менән малыңа тейеләр. Эштән бит инде апайың, егәрле. Шуның өсөн һаҙға кейәү булдым. Апай, һеҙ булай менә һаҙлығағанамы һаманда? Һағындыра. Тура килгәндә, эткисеккә килгәндә киләбеҙ монда тоже апайымдар белән, Әмин апайлар белән. Менә уже подряд икенсе аҙна киләбеҙ әле. Еңгәйләргә ҙур рәхмәт, мырҙаларыма. Шул хәтлем ҡаршылап нитәләр беҙҙе. Ихтирам итеп торалар. Мин кияү булып килгәндә бында асфальт тәүгене бысыраҡ көҙгөһөн килде мин. Мотоциклдан ҡолай килә торғайным. Ҡайҙа килеп эләктем мин динем. Менә хәҙер юллар асфальт 40 йыл менә, почти 40 йылға яҡын ҡатым менән бергә торабыҙ менә. Инде мин Аллаға шөкөр, ҡәйнешләр, еңгәйләргә барыһына ла рәхмәт, ҡайнағаларға. Менә 60 йәш тула инде. Үткәргә уйлайым ти. Бөтәгеҙҙе лә саҡырам. Ауыл байрамы, ауыл тыуған байрамы бит. Беҙгә ул ҙур событие. Был яҡты шул һағындыра. Төштәрҙә генә күрәбеҙ.
Авыл урамы буйлап кунаклар тамаша кылып йөри. Һәр ара башлыгы уларны нигез йорт алдында каршылай. Һәр нигез янында шәҗәрә һөйләнә. Йыр-бию, эш кәсеп осталыгы күрһәтелә. Безнең ямьле туган авылыбызда сезне каршылавыбызга бик шатбыз. Тәмле ризыгыбыздан, шифалы кымызыбыздан рәхим итеп авыл итегез. Безнең нәсел тамырлары башланалыр бабам Мусанан. Бына нисә булат ошо фамилия? Үсә килә ата-бабанан. Муса Алатай Галишин бер тугандай бердәм яшәгән, акыл менән дөнья көтәргә тырышкан, ер һуына тогры булган Түбәнге Хаз авылы халкын калдырган. Бөек Ватан һугышы ветераны, колхоз председателе Мырзагилде Дәүләткилде улы Мусин менән Гыйльминиса инәйҙең нигеҙендә бөтә мусиндар йыйылды. Был араның арҙаҡлы шәхесе Әмир Шәһигали улы Мусинға Байстерҙың атҡаҙанған нефтсеһе һәм социалистик хеҙмәт геройы исемдәре бирелә. Ватан һуғышында ҡулын юғалтып ҡайтҡан Шәһигали Олатайҙың өлкән улы күренекле урмансы, оло йөрәкле, ифрат кешелекле, илһөйәр шәхес Әнүәр ағай Мусин хаҡында онотмай ауыл халҡы. Бөгөн район хакимияте вазифаһын башҡарған, оҙаҡ йылдар Октябрь совхозын етәкләгән, Башҡортостанның атҡаҙанған ауыл хужалығы хеҙмәткәре Фәрит Мырзагилде улы Мусин илдәге ҡатмарлы үҙгәрештәр осоронда тыуған ауылын һаҡлау, төҙөкләндереү, халҡының күңелен бәйтәйтеү хаҡында хәстәрләп йәшәгән шәхес. Мусиндар араһынан Фәйзи Ғәскәров исемендәге бейеү ансамбле солисы Фидан Хөсәйинов менән Азамат Искәндаровтар Башҡортостан һәм Рәсәй сәхнәләрендә бейей. Шәжәрә беҙҙең рухи ныҡлыҡты һаҡлаусы, беҙҙең культурабыҙҙың нигеҙе булған, туған телде һаҡлаусы һәм, әлбиттә, тарихты һаҡлаусы иң ышаныслы сығанаҡ. Хәҙер бит шәжәрәне өйрәнеү бер үҙаллы фәнгә әйләнде. Шәжәрәлогия, шәжәрәне өйрәнеү фәне барлыҡҡа килде. Шуға күрә иғтибарҙы биреү өсөн Мәғариф министрлығы, башҡа ғилми учреждениелар менән бергәләп, ошо мәсьәләне асыҡлап, программалар төҙөп, дәреслек авторҙарын билдәләп, тиҙ арала хәл итеп булыр тип уйлайым. Түбәнге Һаҙҙа, Үргә Һаҙҙа үткәгән бала сағымда бик ныҡ һағынам һәм бөтәһен дә хәтерләйем. Үҙемдең уйнаған кистәрҙәремде хәтерләйем. Һәр бер өйҙә кем йәшәгән, шуларҙы хәтерләйем. Уларҙың күбеһе ысын мәғәнәһендә шәхестәр ине. Тик кемде генә алһаҡ та, тик хеҙмәт, эш өсөн, колхоз өсөн янып йөрөгән Ишбулды Олатайҙы алһаҡ та, Әҙелбарҙы Олатайҙы алһаҡ та, Гәрәй Олатайҙы алһаҡ та, Рәхмәтулла ағайды, алар икәү була торғайны. Улар бит ана шул, әлбиттә, төп маҡсат ҡуймай һаларҙа. Алар халыҡтың үсеүе өсөн тырышып йәшәнеләр. Иртән таң белән кис ятҡанса тиклем, ошо колхоздағыһын, балалар уҡыһын, уларға шарттар тыуһын тип йәшәнеләр. Алдыңғы колхозсы Бәҙерниса инәй Мусина 1940 йылда Мәскәүҙә бөтә Союз халыҡ хужалығы күргәҙмәһендә ҡатнаша. Был ваҡиға ауыл өсөн үҙе бер йәткәр.
Бәдерниса менән Баймөхәммәд Мусиндарҙың донъяһы ата-әсәйҙән ҡалған ябай ҡомартҡы монаятты иҫтәлек итеп һаҡлау өлгөһө, ауылдың тере музейы. Хәтер йомғаҡларын тетеп ултырам. Инәйем Бәдерниса инәйемдең эргәһендә ашайтып йөн тетеп ултыра торғайным. Инәйем иләй торғайны. Ашылай итеп аларҙы үҙем йөн тетеп ултырам. Алар эргәһендә ултырған һымаҡ иҫкә алып, бала саҡларҙы иҫкә алып, инәйемде хәтерләп йөн тетеп ултырам. Инәйем һымаҡ булырға тырышып ултырған булам. Инәйем юҡ инде хәҙер донъяла, ысын донъяла ята. Ызмаҡта булһын урыны. Һаҙлар үҙем тыуып үҫкән ауылым булғас, бик яҡын, бик яҡшы. Бөтә булған бала сағаларда, урамнарла, вис беҙҙең иҫтә, хәтерҙә. Ял һайын тигән һымаҡ инәйем мәрхүмгә килә торғайным. Инәйемде иҫкә алып, инәйемдең эргәһенән китмәй торғайным. Менә шул инәйем булып иләп килештереп булһа, иләп тырышып ҡарайым. Инәйем һымаҡ эшләргә теләйем. Бәдерниса инәйем бик оҫта кеше булды. Балаҫлар һуҡты ул. Йөннәр иләне, бәләйләр, нәскиләр бәйләне ул. Эшләмәгән эше ҡалманы. Инәйемә оҡшайым тип тырышып ултырған булам инде. Бөтөн бала саҡтан уҡ иҫкә төшөрөп, инәйемде хәтерләп, йөннәрҙе тетеп, хәтергә алып ултырам инде инәйемде. Тракторист булып эшләне ул һуғыш ваҡытларында. Атайымдың фамилияһы Сәлимйанов булған. Инәйем инде Бәдерниса инәйем атайымдың бер туған апаһы, берәсә бер ата булганнар. Атай мәрхүмдең фамилияһы Мусин булмаған. Мусин тип әйтәләр. Атай мәрхүмдең олатаһымы кеме булған инде ул Сәлимйан тигән кеше. Шуға ул ердә ятып ҡалмаһын тип, атай мәрхүмгә Сәлимйанов тип биргәннәр дә, мин шуның фамилияһы белән йөрөп ятам. Һаҙ ауылының ҡыҙы булам инде. Һаҙ ауылында тыуғанмын. Үҙегеҙ нисек ҡайҙа ғүмер иттегеҙ? Инде эштә эшләнегеҙ.